Itanguriro ikigabane ca 20. Aburahamu aterwa n'ubwoba yihakana Sara. Aburahamu ava aho yarari agenda yerekeye igihugu c'i Negebu, aja kuba hagati y'i Kadeshi n'i Shura, yikubita n'i Gerari. Aburahamu avuga ko Sara umugore wiwe ari mushikiwe. Abimeleki umwami w'i Gerari atumiza Sara aramutwara. Ariko mw'ijoro Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi, iramubarira iti urapfuye kubw'uwo mugore watwaye, kuko afise inawe. Mugabo Abimeleki ntiyari bwamwegere, nuko arabaza ati mwami, wogeseza abantu kandi ataco bacumuye? Ubwiwe siwe yambariye ngo ni mushikiwe? Na nyamugore nyene yavuze ko ari musaza we. Ico nakoze nagikoze, ata mutima undega ikibi, ata amaboko yanje nanduje. Imana imwishurira mu nzozi iti koko, nzi yuko wakoze ivyo ufise umutima utakurega ikibi, kandi nanje nakubujije kuncumurako, nico catumye ntagukundiye kumukorako. None rero subiza uwo mugabo umugore wiwe, kuko ari uvugishwa nanje, nawe azogusengera ubone kubaho. Ariko nutamusubiza, umenye yuko utazobura gupfa mwe n'abawe bose. Abimeleki akoroka kare mu gatondo, ahamagaza abanyarugo biwe bose, abiganira ivyo vyose. Abo bagabo baratinya cane. Maze Abimeleki ahamagaza Aburahamu, aramubaza ati watugize ibiki? Nagukoreye icaha ki catumye undemeka icaha kingana gityo twe n'igihugu canje? Wankoreye ibidakwiye gukorwa. Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati ivyo wabitewe n'iki? Aburahamu aramwishura ati nuko nibwiye rwose yuko atagutinya Imana kuriho ino, nti kandi bazonyica bampora umugore wanje. Kandi koko ni mushikanje, ni mwene data ariko si mwene mama, maze namugize umugore wanje. Nuko rero uhereye aho Imana yankuriye mu rugo kwa data ikankwiragiza, naramubariye nuku niko ukwiye kuzogenda untabara, aho tuzoshika hose uze uvuga uti ni musazanje. Abimeleki yabira intama n'inka n'abagurano n'abahungu n'abakobwa, abiha Aburahamu, amusubiza na Sara umugore wiwe. Abimeleki aramubarira ati igihugu canje ngico, genda ube aho ugomba hose. Abarira na Sara ati raba, mpaye musaza wawe intete z'ifeza 1000, zizoba ico kuguteturura imbere yabo muri kumwe bose, ngukuye kwiceyi kuri bose. Maze Aburahamu asenga Imana, ikiza Abimeleki n'umwamikazi wiwe n'inshoreke ziwe baravyara. Kuko Uhoraho yari yazivye inda zabo mu rugo rwa Abimeleki bose, abahoye Sara umugore wa Aburahamu.